Yayi awa ndi a Sylvester Namiwa yayi wonkulu wa bungwe la CDED amene lero anali ndi press briefing posachedwa apa choncho ali ndi uthenga omwe akufuna atipatsire. Therefore khalani pomwepo yayi tangosankha uthenga wa chichewa okhawo umene ino ndine timamvana enawo osiyeni. Thank you so much guys, Malawi Cameras. Monga tonse tikuziwa kuti bungwe la CDED ndi bungwe la Malawi. Ndiyeno kuti timvane nthawi zambiri timeneka tiyankhule chiyankhulo chachichewa komabe popeza kuti palena chichewa samva timayeneka kuti tiwerenge chikalata chimene chinali ndi chiyankhulo cha Samunda ndiye ndimafuna mundilole kuti nditawerenga ndiombe mkota pa zimene ndawerenga zija. Sitiwerenga chikalata chinanso koma tingochita kuombera mkota. Nkhani yabwera pamuzi pano ndionena kuti mmene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amalumbirisa nduna ku nyumba yachifumu adatemesa nkhwangwa pa mwala kwauza amene amalumbirisawo kunena kuti boma lake zakatangale sakupanga nawo. Komanso anasindika kunena kuti boma lake ndi boma la anthu. Boma limene lamangidwa pofuna kuyankha mavuto osiyanasiyana amene Amalawi ali nawo. Iyi ndi nkhani yokoma kwambiri chifukwa chonena kuti katangale ndi amene akupangisa kuti zinthu samayende mdziko muno, zinthu zambiri zikuonongeka chifukwa cha katangale. Ndipo katangale panopa akuopseza chimtimatima kapena kuti moyo wa dziko la Malawi. Moti ngati sithana naye iye katangale atitha ifeyo. Koma mawu amenewa sangangopita amene adayankhula mwamphamvu mtsogoleri wa dziko lino kungopita osayikirapo ndemanga. Ndi chake ife abungwe la CDED tabwera pano lero poyera kunena kuti tikugwizana kwa mtunthu ndi zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Koma timafuna dziko lidziwe kunena kuti nduna ndi akuluakulu aboma nthawi zambiri ndi amene amasokoneza zinthu zochitika mdziko muno, ndi amene amakhala pakatikati pakatangale. Mwachisanzo Amalawi akuyeneka kudziwa kuti nduna zikangosankhidwa kumene kapena boma lasintha kumene akuluakulu achipani cholamula komanso nduna ndi akuluakulu mboma amakhala kalikiliki kupanga ma meeting ndi anthu amponda matiki, anthu a business. Anthu a business ambiri amakhala akunja komanso makamaka ambiri anzathu awa amene timawatchula kuti amwenye. Ndiyeno amapasana mphaso za ndalama za nkhaninkhani. Ndiyeno popeza kuti munthu wa business salola kuluza kumene kuja akatulusa kuti anthu apikisane kuti boma lifuna ntchito za malonda, anthu amene aja amene ndi azinzawo anduna aja, ndi azinzawo akuluakulu kugwira ntchito mboma aja, ndi azinzawo anthu akuluakulu achipani aja amakapanga nawo maere ndi kuwasankha. Ndiye pofuna kuti abwezerese ndalama zimene anapereka zija zimene amapanga amatulusa mabudget atali. Chinthu chonena kuti mukhoza kuchigula 20 million amakuuza ndi kuti muchigula 46 million. Amafuna kuti abwezerese ndalama zawo zija. Izi zimapangisa kuti boma liziononga ndalama zambiri ndipo boma lizifuna ndalama zambiri kuti ligwiritse ntchito zake pa zinthu zonena kuti sizimeneka kuti kuononga ndalama zochuluka choncho. Komano nthawi zina zikakhala kuti ndi kampani za boma kapena mabungwe a boma kumene kuchanso zimachitika chimozimozi. Anthu aja amapereka katundu pa mtengo wokwera kwambiri, nthawi zinanso sapereka nkomwe katundu amene uja. Izi nchifukwa chake zimapangisa kuti muone ntchito za kampani za boma zimapita pansi, koma mukayang'ana ntchito zomwe zili m'manja mwa anthu amene si za boma zimapita pamwamba. Ndiponso kampani zimene zili za boma zikamagwa chifukwa cha ntchito ngati amabweranso kuzapempha boma lomwe lija kunena kuti tipereke ndalama zina zonena kuti ayambisirenso ntchito zija. Chake kampani za boma kapena kuti maparasitato Malawi muno sapanga phindu, chaka ndi chaka amakhala kupanga akutaya ndalama za nkhaninkhani chifukwa cha ntchitidwe umene kuti pali migwirizano imene sibwera poyera. Nkhani ina imene ife a CDED sikanakwanisa kukhalapo chete ndi nkhani zimene malinga adayankhula anduna a chuma komanso chitukuko cha chuma ndi mapulani a dziko lino a Joseph Mwanamveka ku msonkhano ku Phalombe. Adanena mawu onena kuti chimanga zikuoneka kuti chikhoza kufika 20,000 mu August. Mawu amenewa tikupita kuti amayankhula chifukwa chonena kuti iwowo ngati nduna ya boma chidwi chawo nkuonesesa kuti kukwera kwa zinthu kusapitirire, pa Chingerezi timati inflation. Ndiye tonse tikuziwa kunena kuti chakudya ndi chinthu chimene akamapanga masamu a inflation kamene kukwera kwa zinthu amachiwerengera kwambiri. Ndiye tikupita kuti iwo amayankhula nditu moona mtima. Komano mawu amene aja ali nkuthekera kokhumudwisa kapena kobwezesa mbuyo alimi kuti asalime chimanga chokwanira.
ndiye tonse tikuziwa kuti ngati dziko tili ndi nthaka yabwino, tili ndi mvula nyengo yabwino, Mulungu amatikomera mtima, sitingakwanise kuti tizithandiza chimanga kuchokera kunja chifukwa chuma chathu timadalira ulimi. Anthu ena amanena kuti chuma cha Malawi chimayendesedwa ndi chimanga, komanso anthu ena amanena kuti chimanga ndi mbewu imene ili andale, kusonyeza kuti chimanga chikakhalapo anthu amasowa kogulisa amayang'ana kuboma. Chimanga ngati palibe anthu amafa njala amayang'ana kuboma. Ndiye tikuyeneka kusamalisa kwambiri pa nthawi imene tikupanga maplani kamene tikuyankhula pa nkhani za chimanga. Ndiye popeza kuti amanamveka ndi amene ali pa mphika opanga maplani a dziko lino, timafuna kuti adziwe kunena kuti uthenga umenewu uli nkuthekera kochepesa nkhongono kapena kuchepesa mulingo wa anthu amene amafuna kuti alime chimanga. Tingoyerekeza padakali panopa mmene mitengo ya fetereza ilili, nkovuta kunena kuti munthu akalime akagule fetereza pa mtengo umene uli pano, ndiye chimanga chimenecho azagulise 20,000. Ndiye zimene zichitike apa nzionera kuti alimi akagwa mphwayi chifukwa cha mtengo umenewu, zimene zichitike nzionera kuti salima. Ngati salima tizafuna forex titanisenso chimanga. Komano dalina kale kuti dziko lathu tife timaziwika kuti chuma chathu chimachokera ku ulimi. Chifukwa cha chimenecho ndimafuna tapemphe anduna azachuma kunena kuti padakale panopa akuyenda akumva maganizo a anthu za mfundo zimene aziyike mndondomeko ya zachuma imene kubwerayo, kuti apezerepo mwayi afotokoze kunena kuti boma lawo kapena iwo ndunawo akonza zotani zimene zipangise kuti mtengo wa chimanga usazapitirire 20,000. Ife tuganiza kuti nkhani yayikulu ndi mtengo wa fetereza imene ipangisa kuti mtengo wa chimanga upite kusogolo. Komabe tili pomwepa tikukhulupirira kuti zimene ayankhula manamveka zikhala zotheka chifukwa kuli nkhani yonyadisa yonena kuti mkulu wina amene amadziwika bwino pa nkhani za malonda Anapoli Nzombe alengeza kunena kuti chaka chino mu April muno fetereza tikhala tupanga mziko muno. Komanso tinaona ku Blantyre akulimbikisa fetereza wina uja upangidwa kuchokera ku manyowa osati chemical fertilizer. Amalawi ndinene pano kuti fetereza ndofunikira ntchito amatithandiza, komabe amene amagwisa ntchito manyowa amakhala ngati amapambala miziwiri ndi mwala umodzi chifukwa manyowa aja amasunga chinyontho komanso amathandizira kukonza nthaka. Koma ife aside timanena kuti tisamauza Malawi kuti pali njira izi chifukwa titalephera. Ife tunena pano kuti tikuthokoza tikuyamikira ntchito imene akugwira Anapoli Nzombe, ndipo tikupita nacho kuti budget ya ulendo uno sikhala yosamwisa chifukwa chokuti feterezayo tigula Malawi muno. Komanso sitimva kunena kuti tifuna forex yoti tiitanise fetereza kunja. Tili pomwepo nkhani ya forex zikuvuta kwambiri kuti anthu amvese kuti chikuchitika ndi chani. Ndinene pano kuti boma ili la DPP lidavoteredwa anthu atachosa pampando boma la Malawi Congress. Chinthu chimodzi chimene anthu amadana ndi boma la Congress ndionena kuti katundu amangokwera mtengo. Katundu amakwera mtengo siku ndi siku chifukwa chani? Ndalama imene timayitanisira katundu ndi ya dola makamaka yakunja. Ndiye amati anthu akapita pansika ku banki akafuse dola samayipeza. Ndiye dola imapezeka ku black market. Ndiye panopa boma ili lakhala myezi 3 komabe sizikusintha. So Amalawi afuna kuziwa kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani. Ndi chani chimene ku Reserve Bank chikuchitika chimene chikupangisa kuti vuto limene lalipo mu boma lapita lija lipitirire. Ndimafunanso ndisindike pano kuti anthu mmene amavotera boma ili amafuna kusintha pakachidwe ka zinthu. Ndiye tikuganiza kuti nkutheka kunena kuti pena sipanapangidwe ziganizo zoyenera kuti kuli anthu ena amene akugwirabe mchito pamalo ofunikira kwambiri. Mwina anthu amenewa chidwi chawo sichofuna kutumikira ndi mtima wonse padakali pano. Timaganiza kuti nthawi ilipo kunena kuti anthu amenewa atakhanga kuti apitisidwa mbali zina monga meta chitira mbali zina, kunena kuti anthu amene akhale pano akalota kuizana kwa tunthu ndi zimene akukamba mkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti nthawi yakwana kunena kuti boma litumikire anthu. Boma lisingatumikire anthu pamene zinthu zofunikira ngati zogwisa ntchito mu factory sizikupezeka. Nthawi zonse pamene anthu akudalira black market ndiye kuti zimene amakagula amakaziyika pa muyezo wa black market, zinthu zimakhala zokwera mtengo kwambiri. Mwina ngati pene pake zavuta tagula chimanga kuchokera ku Zambia, mwina anso tikanapita ku Zambia tikaphunzire. Fa tikuyankhula ku Zambia forex ndipenda pali ponse tikabwereka mawu amene akugwisa ntchito anthu masiku ano ndi ngambi. Ku banki ku Zambia banki ine iliyonse imene mungakalowe dola mukayipeza imene mungafunire. Koma lero ku Malawi kunoko zinali zovuta mu zaka 5 zonse za Malawi Congress Party
ndiye amene yatikwamvesa ife anali anthu olephera samadziwa chofuna kuchita, koma pano tili ndi a tried and proven leadership. Ndiye timaganiza kuti tsopano ku Reserve Bank komanso Ministry of Finance atipase chithunzithunzi kuti kodi ndi ndondomeko ziti zimene zayikidwa kuti forex anthu akapita ku banki azikayipeza. Chifukwa padakali panopa sizikupereka chilimbikiso. Ndimafunanso ndinene kuti amene amayendesa dziko ndi anthu amntchito za malonda, private sector. Private sector kuti igwire ntchito zake amafunika forex. Forex yo siwoti akayipeze pansi pa mtengo kapena kuseri kwa shop ayi, akuyenera kuti forex akayipeze mu banki. Ndiyeno ngati sitilikonza mwansanga nkhani ya forex tipeza kuti tizunguzungulira pamozimozi. Ndiye tioneka ngati kuti tangosintha mayina azipani kapena tangosintha mayina anthu olamulira, koma mavuto a Malawi akhala alipo. Ndikukhulupirira ndakwanisa kuombera nkota pa zimene ndawerenga mu Chingerezi. Sindili ndekha, ndimafuna kuti ndipereke bwaloli kwa Comrade Asabun mwina 1 minute ndikuphera mphongo pa zimene ndawerenga komanso zimene ndatambasulira. Zikomo kwambiri executive director. Ine ndimafuna ndinene kunena kuti no ngati dziko tili ndi tsoka, chifukwa nthawi zambiri timati tikangoti taponya chisankho kusankha atsogoleri ena, malo mokuti tsopano ambe kutumikira Malawi amayamba mwina kuyang'ana za chisankho chikubweracho. Ndiye ndimafuna ndipemphe kunena kuti nthawi yakwana tsopano kuti tiye tigwire ntchito tonse posayang'ana kusogoloku kubweranso chisankho china. A president monga tonse metamvera atsindika akufuna kunena kuti dziko liyende bwino, akufuna kuti no mavuto amene takhatu kumana mbuyomu athe, koma vuto ndilonena kuti pamatha kukhala anthu ena amene asankha, anthu amene aja amene amapangitsa kuti zinthu zisayende bwino. Ndiye ndimafuna ndinene kuti ifeyo ngati bungwe lanu la SIDED maso ali ponseponse, amene apezeke kuti akuchita bwino, kuti kuchipatala mankhwala azipezeka, ana ku sukulu aziphunzira, katundu azipitira kutsika mmene zikukhalira muchakudya chizipezeka, ameneyo ife suliso a president achite kuchedwanso kuti kodi atauze ndani, ife tiauza kuti awatu awa bwana akugwira ntchito. Amenenso akhale kuti sakutumikira Malawi, ifenso tikhalanso tikunenanso kuti a president awati akutayisa nthawi achotseni. So ndi pempho lathu kuti tonse Malawi tiye tigwirane manja, tilibenso dziko lina kupatula dziko la Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri comrade. Tili ndi comrade Nyanyiwe Soko alinenso mawu kuti aonjezere pa zimene takambirana pano. 1 minute. Zikomo kwambiri bwana. Nkhani imene imatikhudza kwambiri ndi ya Katangale. Katangale mdziko amapangitsa kuti azimayi ndi ana adzivutika, chifukwa tikapita ku chipatala mukapeza zoti mankhwala kulibeko. Timadziwa ndithu kuti ndalama zoti mankhwala akhoza kupezeka mzipatala alimo, koma nofo yoti akuluakulu amakhala kuti akugawana ndalama zija. Ndeno ifeyo ngati SIDED tionetsetsa kuti wina aliyense amene akupanga Katangale ifeyo tionetsa kuti chilungamo chioneke. Zikomo kwambiri. Kuyankhula mawu opanda chigamba a straightforward kunena kuti mavuto amene avuta panyasalande pano ndi nkhani ya Katangale. Katangale iyi amavuta kutha chifukwa chani? Anthu amene amapanga Katangalewo amakhala nkhapwa. Ndiye ife pano tabwera pano kuti zimene ayankhula APM lachisanu akuti sayika nkhapwa munthu wina aliyense. Ndiye ife tili pano kunena kuti bwana ngati dziko lino limavuta limasoweka kuyankhula ngati kumeneko. Nkhani ya Katangale osayisekerera. Ndiye tabwera panopa kunena kuti aliyense tikudziwa kuti mwalandira kale, musalandire zina. Ngakhale mwalandira musasokoneze zinthu mwadala. Ulendo uno chilichonse chizikhala pambalambanda. Uno ndi msonkhano wathu wa nkhani zimene tinakubweretserani tawerenga takupasani, koma inu mayimirira Malawi. Ndiye timafuna tikupaseni danga kunena kuti mutifunse mafunso pa zimene tawerenga pano. Ndiye muchatichitira mukweza mkono, mutchula dzina lanu, komanso mutifunsa funso. Zikomo kwambiri. The floor is open for questions. Is that a hand? Yes. Yeah. Chabwino, ine ndi Imon Piringo. Ndimafuna ndingodziwa nkhani imene mwakambapo yakulu ndiyokhudzana ndi kuti mawu amene inayankhula nduna ya zachuma kunena kuti kuganizira
kuti pofika mu August mtengo wa fertilizer maka mtengo wa chimanga utsika kufika 20,000 kamba kuti mwina zinthu zina zikuyenda bwino. Ndimafuna nditafunsa kuti inu mwina mmaona kuti momwe zilili pano mwanenapo kuti mtengo ikhala yopitirira imene ilipo, mukuona kuti mitengo ya chimanga itafikira pati potengera ndi mitengo ya fertilizer amene alipo ilili pano mdzikomo? Amene amayankhula izi anduna amene ntchito yawo kupatula kuona kuti ndalama zikuyenda bwanji, ntchito inayo kulu ndi kupanga mapulani a chuma cha dziko lino. Ndiyeno mukandibwezera kuti inu mukuona kuti mitengo ya chimanga ikhala bwanji, ndi nkhani yabwino, koma padakale pano pati kuyankhula pano ikuzungulira ikupanga fluctuate pakati pa 40 ndi 65,000 Malawi kwacha. Ndiye mukandifunsa maganizo anga aine ngati munthu ndi mene zilili, ndikanakonda thumbalo litakhala pa mtengo onena kuti uyu amene alibe chimangayo akwanise kuchipeza, uyo amene walima chimangayo akwanise kuti chimangacho azalimenso china. Chifukwa tikayang'ana mbali imodzi ndiye kuti zitivuta. Fatanena kuti nkhani iyi yakhala bwino yachokera kwa anduna amene apasidwa mphamvu zoti azipanga mapulani. Ndiyeno padakale panopa kungokamba za mbali imodzi yokha ya chimanga, osakambapo mbali ina ya fertilizer, ndi pamene pakukhala ngati kuti payimisa mitu. Akanakhala kuti ife tinali ndi yankho sitikanabwera panonso yani. Fatanena kuti anduna awa panopa akumva maganizo a anthu, nde apezerepo mwayi ndikupera kuti mawa akhala ali Blantyre lero anali kunzuzu, apezerepo mwayi anene kuti mmene ndimanena kuphalombe kuja kuti thumba likhala 20,000 ndimatanthauza chonchi. Tikatere ndikupera kuti tonse tipindula pamenepo. Joseph Mazizi, Capital FM. Ndamvetsera mwachidwi imene mwayankhulira, so passionate nkhani zokhudzana ndi fertilizer, mitengo ya chimanga. Mbuyo mundakhala ndikukutsatani misonkhano yanu, ikakhala nyengo ngati ino mmathanso kutipatsa chithunzithunzi cha mmene ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ikuyendera. Sabata latali unduna wa za ulimi umanena kuti mwa anthu amene akuyenera kupindula ndi fertilizer otsika mtengo mwina pafupifupi 56% chabe ndi imene yakwanitsa kugula this far, kusonyeza zoti ambiri sanagulebe. Bungwe la SEDED ndi bungwe limene mumanena kuti ndi loyimira anthu. Simunafufuzeko kuona mmene zikuyendera m'makwalalamu mmene anthu akugulira zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuti nanunso muyankhuleko pa mavuto amene anthu akukumana nawo? Ndaona ngati mwakhala chete pamenepo. Funso labwino kwambiri, ndathokoza kuti mwaona kuti timayankhula so passionate. Imwene SEDED ndi Amalawi. Sitinakhale chete, maripoti tikulandira and maripoti tikupereka kwa relevant authorities. Paja tinanena momwe kuti ndi nambala imene anthu amatiimbira kutipereka kupasa uthenga mwaulere, mauthenga akubwera and tikhala ndi comprehensive report and we are worried. Tinanena ndifake tikunena pakuti katangale uyu wayambira kunduna akuluakulu ma PS kumasika mpakana aja alangizi aja mpakana mafumu. Ndiye sitingakhale chete pa nkhani ya fertilizer. Tikakhala chete pa nkhani ya fertilizer ndi kuti ife sitikuyenerekanso kukhala kumanena kuti tikuwatumikira Amalawi. Koma vuto ndi nthawi. Ndinanena kuti timayenda we had I don't know a rigorous process kasi chizungu yake ndinene kujani, koma chilowere chakachi sinakhale pansi. Mwina you may wish to know kuti tabwera kumene mama wawo kuchokera kumaliza exercise ukasiya ma samples zimene ndimakamba zija. So it has been a hectic week, komabe siku lonse tikhala tikuyankhula. Tikamapereka poyera langizo lathu kapena maganizo athu pa kayendetsedwe ka chuma ndi thumba limene likubwera, budget imene ikubwera kusogoloko, nkhani ya fertilizer sitilephera kuichula. Ndi chakenso ilimo kungoti zimene zavuta kunena kuti nzomvetsa chisoni kunena kuti alangizi ena akugwirizana ndi mafumu ndi kumabera anthu awo. Ngakhale chimanga chimene kunena kuti chikuperekedwa chichi, malo moti chipite kwa anthu oyenera kuti akhale njala, mafumu amapereka kwa azibale awo. This time around tili ndi evidence because ya nambala yathu ya 3484 ija imene anthu akutipeza. So
zimene tikupanga ulendo uno ndizonena kuti zikugwizana kwambiri zimene akunena APM kunena kuti palibe amene abisale, and I can tell you pano kunena kuti pana mphungo lero pachitika zakuti, pana Mbeya pachitika zakuti, kunthalire kwachitika zakuti, information imene tilinayo. This is what kuti if we are happy kunena kuti APM wanena kuti sapanga shield munthu. Mukukumbukira inu kumapeto press briefing yomaliza zimene tinapanga pa 23 December tinanena kuti aliyense amene wasankhidwa, aliyense amene wapatsidwa mpando ndi APM mu holiday azigunde pachifuwa kunena kuti kodi ine ndili wokonzeka kutumikira Malawi, amene sali wokonzeka akhale pansi fa Amalawi anasintha. Ulendo uno kachidwe kake ka zinthu kakhala kovuta. Mukukumbukira paja zikavuta timabwera ndi naming and shaming. Takhala pano tikuziwa kuti uyu akupanga zakuti, uyu akupanga zakuti, awa anali pakuti zulu akumana ndi uyu akumana ndi uyu. Ndeno ife ndi okondwa kuti APM lero Friday wanena kuti sayikira munthu kumbuyo andi tili pa ground. So imene yoyo tikanayika apa ndiye kuti mwaona kali statement inali mapeji 4. Ino atulankhani mmatiphunzitsa kuti statement isamapitirire mapeji awiri. Ndiye tikanaonjezerapo zimenezo zikanakhala mapeji 6. Komanso mukanasankhako zina mukanazisiya. Amalawi ene yake bweza kuti anamiwa nkhani ya fertilizer simati yankulire. Choncho ndilonjeze pano kuti tikhala ndi press briefing yapadera kukamba zoyipa nyasi zimene zikuchitika mu fertilizer, zoyipa zimene zikuchitika mukagawidwe ka chimanga. Ndithu. Okay, fine. Yeah, dzina langa ndi Blessings Malunda kuchokera ku wireless ya Mzati. Munafotokozapo nena kuti nthawi zonse boma likalowa kumene kapena tinene kuti chipande chikalowa kumene mboma nduna zambiri zimakhudzidwa kwambiri ndi mchitidwe wakatangale. And munafotokozapo kuti muli ndi chithunzithunzi kuti pali ma meetings ena amene amakhala akuchitika amene amakhala akukhudza mwina ka nduna za boma ndi ochita malonda amachitika ndi anthu osiyanasiyana amene ena amakhala ndi interested kuti nduna zija zikhale ngati zili mbali yawo ndi cholinga kuti azipanga ma business awo bwino mwina ndi machitachita ena osakhala bwino. So ndimafuna ndimvetse kuchokera pamenepo mwina pofotokoza zimenezi mulipo ndi chithunzithunzi cha nduna zimene mwina zakhudzidwapo ndi mchitidwe umenewu pansi pamene inu ngati bungwe la SIDET mwafufuzapo mwina kapena mwalandirapo uthenga wina uliwonse kapena mwafufuzapo china chilichonse kapena? I think pajatanena kunena kuti no ngati bungwe maso athu ali ponseponse, and chimene tikupanga tikutolera information kuchokera ku anthu osiyanasiyana monga namba latinapereka ija, komanso mmene mwafusira tikuona kuti awo akupanga izi awo inunso atulankhani mukutha kuona kuti akanga titu panachitika kadiro wako koma akanga tikapezeka kuti zikuoneka ndithu. Ndefe tikunena kuti nthawi yakwana yoti President Mutharika sakudikiranso anthu amene amayandikira kuti azimuuza yayi. Ife tizibwera nkunena kuti nduna iyi a president ikupanga izi chosene, koma awa iyayi bwana akutumikira anthu kwakuti zikutheka. So mukafusafusa lanu alipo ndithu amene ndithu akumatha kuoneka kuti akanga titu awa sakutumikira Malawi, koma aliponso ena boma momwemo tikumathanso kuona kuti komatu uyu ndakutumikira ndani mkolokota moyo. So mwachidule tiyankhe choncho, koma tsiku loti tingatchule mayina silero chifukwa chonena kuti at least pali English timakamba we have to give people the benefit of doubt. Indeed, we need to give people a benefit of doubt, and here we are today. It's just a warning shot. Titenga mafuso awiri omaliza faja nthawi ilo ndilo ena utisifusana, we don't have all the time on earth. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mwafotokozapo momveka bwino nazo kuti dziko lino limadalira ulimi, koma ngati ndikukumbukira bwinobwino boma linabwera poyera kunena zoti anthu amene ali ndi chimanga agulitse mu nthawi yabwino. Mwina inuyo mukufotokozera kwanu mwafotokozana zoti boma likuyenera lipange balance mbali zonse, and zikuona kuti pakadali pano amene akusangalalako ndi anthu amene akugula chimanga osati amene anachita za ulimi. Zitakhala zoti zinthu zikupitira kuyenda bwino mokomera inuyo muchite zotani kuchita itsogolo. Zikomo. Funso labwino koma matika maunkamwa. Ndiye mwina tikambirane mwina kumbali tikamaliza. Tikati tiyambe kuyankha apa tikhanga kuti tizipangisana manyazi. Fa zukhanga kuti simunamvese zimene tayankhula. Tanena kuti ganizo lionena kuti chiyembekezo choti chimanga chikukhala 20,000 eti
ndofuna kuti lifotokozeredwe zifukwa zake tikuziziwa tanena pano kuti panopa fetereza mukuziwa mitengo yako imeneli ndiye zikhala zovuta ndiye iwowo popeza ndi nduna imene inapasidwa mphamvu kuti zipanga maplani tifuna timve kwa iwowo tisanapange chiganizo chathu ndikupita ndakuyankhani. Chabwino, ine ndi Stanley Chatsika wa Radio Alinafe. Ine funso langa lili pa nkhani imene mati anduna akuthamanga mamakaza chuma kufuna kukoza budget. Ndipo munakambapoza kuti mu budget imeneyi simukufunika mukhale kwambiri za fertilizer oti olowa kuchokera kunja chifukwa choti a Napoleon Dzombe akhazikitsa kampani. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi muli ndi chithunzithunzi chakuti a Napoleon Dzombe amenewa angathe kupanga fertilizer oti angakwanire dziko lonse la Malawi. Funso langa ndi limene. Funso labwino kwambiri. Inu ndi mtolankhani mutenge foni kapenanso mupita Napoleon Dzombe sali kutali paduwa pompa mukapange interview mukanene kuti asidedi akuti amva nkhani yabwino imene Amalawi takhati kuivutikira for the past 60 years chifukwa choti kuti mukayang'anisise mu ndondomeko kapena zikalata za zoyendesera chuma mmapeza kuti mmakhala ndondomeko ya chuma 300 billion tigule fertilizer tikamafika mu September November December akuti tipezenso 300 billion ina tikaguliso chimanga tapasa anthu mwachi ndefunso kumanena kuti kodi fertilizer amapindulira ndani 1 2 tikuziwa kuti fertilizer timagula kunja ako sitipita makwacha ndiyeno Malawi wina aliyense amene akugwirizana ndi mkulukuta moyo akunena kuti afuna a people centered government sangadane ndi nkhani yopanga fertilizer mdziko muno ndiye nkhani yona kuti kodi fertilizer yakwanisa kupanga ife tikuganiza kuti Napoleon Dzombe si mulendo. Napoleon Dzombe apanga zinthu zolozeka sitikupita kuti angazuke kuti azilinamiza dziko la Malawi. Not this time around. Is an eminent son of this soil. Ndiyeno tinene pano kuti kupatula iwo kuchilekanso tamva ku Blantyre kuti so ena anso akupanga malo awo kampani yawo yopanga fertilizer komanso makampani mwinamu akupanga fertilizer timati wa organic. In fact tanena pano kuti nthawi yakwana kuti tauza Malawi kunena kuti fertilizer iyi ndi ngofunikira wa chemical uja tikathira nyengo ikamasintha chimanga chake mukaone ndi tikathira manyowa kapena uyu wa organic zimasiyana koma ndisabwere pano kumauza Malawi kuti thira organic ifa boma kapena wina wake walephera udindo wake ife zimene zikusedi sitipanga nawo ndefunso lofunsa kuti kodi Napoleon Dzombe ali nkuthekera imeneyo mwafunsa anthu olakwika ndi yanu inu atolankhani mupite mukafunsa Amalawi apindule koma choona chake nchoti tiuzane pano chonena kuti chimanga ni moyo kuteko chimanga chija amangodula amati chimanga mudzi sichoncho ni mbewu imene mamanga muzi pamuzi pakakhala njala anthu anjala phiri sagwirika ndiye wina aliyense amene amafunira zabwino dziko lino akhoza kukondwera kuti fertilizer zipanga kuno ifa tikatere forex imene mati tipite fertilizer ija tikagulira mankhwala forex imene kati tigulire fertilizer ija tikagula zipangizo za mafactory choncho ife tikukondwera chifukwa zimene zikulingana kufuna kwabwino kwa APM ndi kufuna kwabwino kwa anthu ena amalonda amene akunena kuti tizipanga fertilizer choncho anduna akamapanga za mikumano ndi zokhuza budget aonesese kuti Amalawi amva kuti fertilizer ulendo uno tizigula muno ndezikhala zodabwisa kuti mukhalenso chindalama cha nkhani mmene muja chokulira fertilizer. By the way ndimafuna ndinene kuti this government kapena Malawi government is broke in the sense kuti ndalama zimene amatolera pa siku kwa MRA zimangokwana kupereka chiwongolazanja pena anso amatha kungongola ndalama ku banki kuti atani kuti apereke chiwongolazanja ndiye chinthu chofuna kuchita chona kuti tichepese kuononga ndalama tichepese kungongola ndalama tikuchepesa bwanji nkhani za fertilizer nkhani za chani zimene tizikonze muno zikomo kwambiri. Ndinanena kuti chifukwa cha nthawi we don't have all the time on earth pachichewa pali mwambe amati wandisokosera nkulinga utamva nkhani ili pano ndona kuti Amalawi ali ndi chikhulupiriro kwambiri ndipo ndiokondwa kunena kuti nkhondo yothana ndi katangale tiyipambana ifa mbuyomu anthu amabisalira kwa president ndiye lero Professor Arthur Peter Mutharika akuti ayi sateteza munthu wina aliyense choncho ifenso aside tabwera pano kuti aliyense amene opanga katangale mboma ili ife tibwera tizamulula poyera zikomo kwambiri. Kumeneko kuyankhula kwa Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe limene la SIDED
ayankhulapo zinthu zosiyanasiyana makamaka focus yawo yayikulu ndi pa nkhani ya mawu amene inayankhula nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha kunena kuti mwina mtengo ya chimanga unduna wa zachuma komanso Reserve Bank of Malawi kuti aonesese kunena kuti forex yamba kupezeka akamba konso nkhani yokhudza chimanga mitengo yake komanso kuti alimi apindule bwanji ndi mitengo imene inkanenedwa ndi adindo. Iwo watu anena motsindika unena kuti akhala akubweretsa mayina a anthu amene akhala akuchita katangale chifukwa mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika ananena motsindika ndithu kuti iwowa sazasekerera kapena kubisa munthu wina aliyense wochita zakatangale. Izo ndi zina mwa zimene iwowa akhala akufotokozera atolankhani. Kufikiranso tsiku lina munali ndi ineyo mulutse Wezi Joy Gausi mwakomana onse.